Next. Another trendy small garden. Garden small. Mine garden. Next. Large puff sleeve. Mine puff sleeve large. Pa-code ng puff sleeve. Puff sleeve. Next. Medium. Royal. Royal. Medium size. Okay, sige sis Elaine. Next. Pa-long sleeve. Garter sa likod. Medium. Vintage. Mine vintage. Medium size. Vintage. Small. Fairy. Mine fairy small. Fairy. Ito paborito. Large XL paborito. Ang ganda ng tela. Code paborito. Sis Tess. Kunin mo na yan. Paborito. Next. Small med. Event. Event. Vintage sis Sherilyn Coleco. Meron na siya, no be? Okay. Next. Highlight. Sis Ara. Highlight. Paborito sis Grace Han. Next. Small to mid. Kasal. Kasal. Next. Medium. Apple green. Apple green. Event. Yours na, sis Marjeline. Next. Medium size. May tali sa waist, garter sa likod. Code ng bulaklak. Mine bulaklak. Ayaw niya pa talagang tumigil. Hanggang ngayon nagko-comment siya doon. Next. Medium size, medium size. Ribbon. Ribbon. Code ng ribbon. Apple green sis Kate Porillo. Namay na si paborito sis. Next. XL double rosas. Mine rosas. Rosas. Next. Medium blue. Code ng blue, medium. Blue. Ito pa ulit, Large XL painting. Painting, large XL. Painting. Bulaklak, sis Jasmine Flores. Bulaklak. Ay, hindi pala. Ito pala yun. Sis Jasmine Flores, bulaklak. Rosa, sis Elaine. Ay, tumigil ka na. Ayoko na ng mga cream-cream na yan, sis Junilyn. Fairy. Eto po ba, sis Jessie? Diyan tayo nadadali. Kasi, wag yung mga yan dahil mga basahan yan. Kasi nga naman, hindi naman daw yung tagan. Painting sis Jewel. Here sis Jewel. Baka hindi nyo binidyohan dahil hindi to ginto. Medium, vintage. Ay nga tumigil. Vintage. Next. Medium semi-large, palda. Palda.